En bleu adorable fleurit le toit de métal du clocher. Alentour plane un cri d'hirondelle, autour s'étend le bleu le plus touchant. Le soleil au-dessus va très haut et colore la tôle, mais silencieuse, là-haut, dans le vent, crie la girouette. Quand quelqu'un descend, au-dessous de la cloche, des marches, alors le silence est vie. Car lorsque le corps à tel point se détache, une figure sitôt ressort de l'homme. Les fenêtres d'où tintent les cloches sont comme des portes par vertu de leur beauté. Oui, les portes encore, étant de la nature, elles sont à l'image des arbres de la forêt. Mais la pureté est, elle, beauté aussi. Du départ au dedans naît un esprit sévère. Si simples sont les images, si saintes que parfois on a peur en vérité, elles, ici, de les décrire. Mais les célestes qui sont toujours bons, du tout comme riches, ont-elles retenu et la joie? L'homme en cela peut les imiter. Un homme, quand la vie n'est que fatigue, un homme peut-il regarder en haut et dire « Tel aussi voudrais-je être ?» Oui. Tant que dans son cœur dure la bienveillance, toujours pure, l'homme peut avec le divin se mesurer non sans bonheur. Dieu est-il inconnu? Est-il, comme le ciel, évident? Je le croirais plutôt. Telle est la mesure de l'homme. Riche en mérite, mais poétiquement toujours sur terre habite l'homme. Mais l'ombre de la nuit avec les étoiles n'est pas plus pure, si j'ose le dire, que l'homme qu'il faut appeler une image de Dieu. Est-il sur la terre une mesure? Il n'en est aucune. Jamais monde du Créateur n'a suspendu le cours du tonnerre. Elle-même, une fleur est belle parce qu'elle fleurit sous le soleil. Souvent, l'œil trouve en cette vie des créatures qu'il serait plus beau de nommer encore que les fleurs. Oh, comme je le sais, car assaigné de son corps, et au cœur même, de n'être plus entier, Dieu a-t-il plaisir? Mais l'âme doit demeurer, je le crois, pure, sinon, de la toute-puissance avec ses ailes approche l'aigle, avec la louange de son chant et la voix de tant d'oiseaux. C'est l'essence, c'est le corps de l'être. Joli ruisseau, oui, tu as l'air touchant cependant que tu roules, clair comme l'œil de la divinité, vers la voie lactée. Comme je te connais, des larmes pourtant sourdes de l'œil. Une vie allègre, je la vois, dans les corps même de la création alentour de moi fleurir, car je la compare sans erreur à ces colombes seules parmi les tombes. Le rire, on le dirait, m'afflige pourtant des hommes, car j'ai un cœur. Voudrais-je être une comète? Je le crois, parce qu'elles ont la rapidité de l'oiseau. Elles fleurissent de feu, elles sont dans leur pureté pareilles à l'enfant. Souhaiter un bien plus grand, la nature de l'homme ne peut en présumer. L'allégresse de telle retenue mérite elle aussi d'être louée par l'esprit sévère qui, entre les trois colonnes souffle du jardin. La belle fille doit couronner son front de fleurs de myrte, parce qu'elle est simple par essence et de sentiment. Mais les myrtes sont en graisse. Que quelqu'un voit dans le miroir un homme, voit son image alors, comme peinte, elle ressemble à cet homme. L'image de l'homme a des yeux, mais la lune, elle, de la lumière. Le roi Oedipe a un œil en trop, peut-être. Ses douleurs, et d'un homme tel, ont l'air indescriptibles, inexprimables, indicibles. Quand le drame produit même douleur, du coup la voilà. Mais de moi maintenant, qu'advient-il que je songe à toi? Comme des ruisseaux m'emportent la fin de quelque chose, là,
et qui se déploie telle l'Asie. Cette douleur, naturellement, Oedipe la connaît. Pour cela, oui, naturellement. Hercule a-t-il aussi souffert, lui? Certes. Les Dioscures, dans leur amitié, n'ont-ils pas, eux, supporté aussi une douleur? Oui, lutter, comme Hercule, avec Dieu, c'est là une douleur. Mais être de ce qui ne meurt pas, et que la vie jalouse, est aussi une douleur. Douleur aussi, cependant, lorsque l'été, un homme est couvert de rousseur. Être couvert des pieds à la tête de maintes taches, tel est le travail du beau soleil, car il appelle toute chose à sa fin. Jeune, il éclaire la route aux vivants, du charme de ses rayons, comme avec des roses. Telle douleur, elles paraissent, qu'Oedipe a supporté. D'un homme, le pauvre, qui se plaint de quelque chose. Fils de Laïus, pauvre étranger en Grèce. Vivre est une mort, et la mort, elle aussi, est une vie.